Jujeti ke hedi la itu jatum han anda ke la tokan bangen definita teng sebon ko la pen karbi abe pari tum bangke la tum bangen cobi long ko la tum bangen dopo penaten continue to timan-timan make la chok kali mate Anton adi futang nong gurja mate la trading license mate trade license ke do tu han ansi than nei kubang nil tum ke Jadi nak apa? Marilah kita anak kok ke, boleh je. Ini cuma kau tu mi, patu we set for the table. Itu regional committee members pusing, ini sesuatu pusing ni, alungi pan, langkau apa aja lang, macam langkau Avengers itu orang, kami ini alam ini tu acing mana pun dia pan, nampak pan, tengking dan macam orang corak, kalau support ini tu song doan lah himpen sita me lake konten no lalu tinggal lapen pini sita me asal memorandum sita me siam sah sita me no PS ini gitu lah nasi ini tuh puduni mate song pani puduni ya boleh je kedam kan kamu head KSA lang AVP sita me ningje lo je puya mai pu abani kong katero sah kan sita me Rasul lang ako bajarang malo rasalam ki klang ala dang malo ilit tu ma song long dobong amai puhan sita me penang ketheng kechok lo plus hu sita me penang action ban mate la ke nai ating edet ajoi ne binila soa gurja tum puna ko rasul lang ako bajara be pari tum sita me non ilit tu ngaching hon akorte sukul sing in hi sita me no pa chok kecor mati tengkeng deh, mat, ning piglo, lapen lasi ilitung non council authority pan. Setelah kacuneng ri, lapen deputy secretary pan channel superintendent tax wala kacuneng ri loje, pinisi order itu le loje, asu arleng hai pan mati asal burja pan bang license peng pan pedlo, lapen ke block 12 bang, so isi alan bang ke, isi inquiry padulu. Non ini timan-timan make lacok kali. Mate Anton adi futang nong gurja mate la trading license mate trade license ke do tu han ansi than nei kubang nil tum ke wholesaler no distributor kuno retails kuno nil tum ke la si nil tum ka aku chunir li tholo same sar kai pan satame la bang ke isi align pan kali de nei entia la di futang no ke do gurja ala vendors mate la okay jok tu han ke han nei ku mane latum amallo hang da tengkeng ke lapen non hala bojar komiti kreator di bojar komiti no presiden no matang so anju lang tom hala lang o bojar do amen aju lo la somoni amen ko sita inu ta tum ke thana ba ave inu ta ke thana ba ave pasi latum ke sota isivet kachid dibdo alang to pasi simat hadam ke lang tum ke claim chenam ma hota matum hine ni lasi latum han nangke itum adiman ke lalo ne ang to namasi latum han inthan lam lagi inthan lam nang ko aku fresh aku jumi thangam ni nasi da ke do abari man to nasi bona so to nasi dia nanti to nasi itu nangke jumi sokka to the person korte tum han sita menel tum karbilo chabi song sai hammo nang tum han nang chok hateng pen teban bot churoi lo lapen kini nang litum hanan chop hanan ko kalam thegela pohen lo je tumi ani kan sam baji soksira achitim malom dipu langok kejor hithilong nilitum karbilo charli asong di regional committee along lembang thu apan mia tu alang lipan areng hu ko paso raso joine ini jo manelitum members tum ben kado we kula dakche songdam no lasi alang lipan kalprit phan sitame ajo man ne long la soteng men nelitum sitame la so kang sai long bek nai ku ben nelitum authority karbin long autonomous council la pen administration na tum han sitame chuning rilo la soteng ben alang litum sitame lam cha kan chipilo to re ma sitame la so angbong ben nelitum dame ketok jir pen lam chak pen ge chok che ke tok dir pen si nai ko pen alang le tum pini si tambe lang le tum si order paklang lo
Sitame la sorder chot ke nilitum ta ining samse. La senilitum kini so ningkang samse pupen nilitum memorandum isi kadove Chelangpet song da Karbi Lochalia song Karbi Farmer Association KSYC Lapen Women Justice Forum atum ben Chelangpet ben nilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Juliram Rong Han sitame nilitum memorandum pajir damlo. Laso memorandum alo kapajir damateng pen alang ni sitame lam chakman chipilo. Ulang bangke illegal migrants la pen dark settler tum han sitame ke tharle ponji fansi alang ni lam chakman chipilo. Lasi ilitum nang litum sitame so memorandum ko kilongji. Ladang litum Sony ke jong pondo mane trading license mane di pupenang Karbi Anglong penang tanggang dak BHB panai claim tum han an trading licensing thanangji lapen illegal settler tum han government along le lapen Karbi Anglong along kedo nangedo Karbi tum along le long les kedo ba kedo bori tum han sitame harle nagi pula so hinia point dak ke jong pondo la sinili tum Karbi Lochalia song hin pe tuning ring tu je ilitum apatai batai lo la song ke pona jua prang ke tang Khalek ku inut Abdul Khalek plus sitame inut terong sanggo han ke teng kheng dolo plus so ke teng kheng da ilitum han nanglang ro ajoine pini aku arjit include ke alang litum aku litum Karbi han hem thikup asonsi nang ke teng kheng la sinilitum Karbi Lochalia song ku phanle nang ke teng kheng gali lagi lagi Karbi Akhayan silitum hanang tengkeng Karbi Akhayan sinangelang ro aso jone pini litum jati dorom cipupe litum sivet asem tongmen litum kache song pini litum song cirapet pen la so asem tongmen litum che song rapeji lasi pini langdam sinang Karbi Akhayan bong dipuang kang long lege theu tum mane gamra mane sarkari gamra mane mojadar patum long lege theu tum alang litum hem bara les kipi kula sobang alang litum pini nilitum so ahum klamben chuning rikang tum ba alang litum han pung tum je alang litum les kipi ningkan pharu kula sobang nang litum tong sekot immediately ben nang litum la solis chivitro si alang litum han toy nai harle nai la solo gam nilitum cherap donji lapen authority tum sistame la sobang nang cherap don nang ji businel litum hen ben chuning rikang tum kali pulang de la somia tum les ke do bhara ke do prinsip ini alang litum wan ga cheplang la sinil litum non lang dam senang dipu angkang along rong nihang dak hidia jo ningkan hini ke thoma phange don ni bilang ini ge hum pharo so selo dak so hemong do la solong lege Karbi along le la dak det kalilang sor suriana dolang ku berolana dolang la son kapang tek naing dolan ko mama Karbi si list ki pima mum chom tum han pula so bang litum lang pang taxi litum tharle pon ya nangi bu sing litum hen ben chuning ri kang tum dasi nilitum along claim rapet chesong rapet akorte tum dolang da KSYC do KFA do alang litum hen kan sidamina pathane du si asai hem along nilitum song li Chelangpet pen patumi Panigang Sam 7:45 along agotoma alam mo pot sini tumbang sini ada dak cinulo la benilitu la bangso akisum ipo abang dilitum abong sukursing inhi alang li opay kelang lo kena jok alang li poder lo te bon seta non pinian ya bang kini litum adiman mati nilitum akenanji nilitum akati lagi la inupet akan ladakpen lung nangji ba license in tananji pucot kali ang tom ladak itu aku jatum an alang litum akanta at trading license kong sing tanpet lo kacurian hai kong si alang litum han kipedan lo bulu tangke alang litum han lung tingai nang ne alang litum ne tang sidang gigi lasila sai kacuklem amu bang si ili cuma bang hamke tu nang pol lapen labang so
amunit lagi labang so apin so Bangladeshi panabangke lagi sentence to death mate alang lipan pasi iwek nangji ko bangsi nilitum bangke ke nang sot mamabang athema ilitum amunit akisung akitu alang litum chini lor se alang litum labang so step kedeng ilitum akitu akisung ilitum komi mate ilitum atowar ke henu atowar mi ue ko alang litum condition nang chini et na se alang litum labang so asai kedeng lake alang litum kedeng binong lapen ke klem binong lake litum kato ko beda chini ulo athema karbiang long ang along le imit hanga hem akut ang pinjong si alang litum ko na pen ki bang atumbang nang lucok pensi aku imit hang amuni rapan eke theng eke chok ulo tang te ko na si litum ko na si ki do lang ko na si ki damana dama thai da velo do thai da velo chuklema thai da velo cho thai da velo la so posi dilitum ke nang ji lake kedoan akur janon amum jomnon ma kedoan ajati belek ajati karbi pen belek ajati tribal pen belek lo to tang te la no kan ban trading license ka jongdat atau wala bang bom check nangi pusing itu karbi yang long imen justice forum in pen juneri dulu ini kepo ke penabang ya Allah bakia pulang anai kuliah mana la lang obojar bangke sampai cuceti ke di la itu jatuhan an bangke la tohan bangke definita teng sebon ko la pen karbi abe pari tum bangke la tum bangke cuci dong ko la tum bangke do ko penaten continue to